me kekar-ang penta alon do. Bonta kachere jongsi avete nangliphan akesung chetong nangkok ta thek. Sonsi kedamtang Phre niphai 18 arni kangsam apor, porphai throksi ra chitim apor malom, Bokolia Police Station keparlo Haldiati Sankar Bora ahem me chopidet. Me chodetpo alam arjulongsi me kecho adim an paledunsi kachiniji aphan birta ripdunlo. Birta keripdun ahut adung arai atum kachethan hem me kechodet lake non malom Kati Bihu ahut ning arong kachipi milur kekai ponrep adontin sitame do. Bonta Bora ahem abang kopai kelangno ajok kopi koson penlone me abang ahem chopidetlo, cheteran urlo. Me chodet pu pen fire brigade atum aphan birta pi pen adung an paledunlo. Bonta me kepamep atum ta birta kelongderchet ajok hem me cho-et aphi un-edetlo. Sitame me kechobom ason an lang pen pamep pilo. Hem along pipine kanohok abirta kerip ahut anke birta longponpelang. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.